Митрофан Захарович Мартынов Уол дуолун бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардыы Атын арыы дойдутугар айаннаан барда быһыылаах, туспа туора сибиэккэ оборуутугар оҕустаран барда, эмпэтигэр түһэн барда, эрииригэр охсуллан киирдэ. Бу көрөн, өйдүөн истэҕинэ, киирбэтэх күннээх, кэлтэйбэтэх ыйдаах үс илии кураҥа, уйут ороһуол кырыстаах, алта илии кураҥа арыы ньаллар силбиктээх, иэдьэгэй бадарааннаах, үүт мөлбүр үрэхтээх, өлбөтөх сүөһүлээх, өҥөрдөөбүт норуоттаах үтүө дойду үндээригэр тиийэн өҥөлдьүтэн көрөн истэ. Хара ыарҕа буолуо диэбитэ халтаҥ ойоҕосторунан хабыдыһан турар хаҥ халлаан күдэригин курдук хара хампа сүөһү хаама-дьаама суох хамсаан халыйан көһүннэ. Күөх арыы көстөр диэбитэ күөннэринэн анньыһан турар күөх халлаан күдэригэр холобурдаах күрсэн үөскээбит күтүр баайдаах дойду эбит. Ундаарыгар киирэн иһэн урсунугар охсуллан иһэн ат сылгы барбат-кэлбэт буола түстэ. Баһынан биэс атах буолла, кутуругунан алта атах буолла. Иһин түгэҕиттэн үс төгүл мэҥинитэн баллыгыраччы тыбыырда, киһилии кэпсээн барда, дьоннуу туойан барда, сахалыы саҥаран барда. Истэ дьиктиргээн, көрө одуулаан, добун халлаан дуобата кураҥнаах, чопчу күөгү дьулайыгар тоҕус үүтүгэр толору истэн турбута үһү. Саманнык диэн саҥаран, ситинник диэн сэһэргээн барда. Аҥатахпын муҥатахпын аҕыс кулугалаах арҕаан айанын суолун аргыһа буолбут аналлаах атаһым, туһааннаах тойонум иһирэх иччим. Этэр тылбын эттээх хааҥҥар икки дьэптэ таас кулгааххар дьэлти сэҥээрэн тур эрэ. Ханнык ааттаах сэбиэккэ, хайа ааттаах арыыга, ханнык сурахтаах дьоҥҥо тиийэн кэллим диэҥҥин чопчу мэйиигэр дуумайдаан тураҕын нойоон. Бу дойду аата сарапааҥка кумахтаах, саркаахтаах таастаах, сардыылаах мастаах, салалаах оттоох, сайаҕас салгыннаах, саспатах күннээх, салаҕар бастаах саха омук хараҕа саппахалаан тахсар сардаҥалаах сарай маҥан халлааннаах саар кырай сэбиэт диэн буолар нойоо. Манна барыларын мааныта буолбут, бу сибиэт үксүлэрин үтүөтэ буолбут, дууруктарын дьоһуннааҕа биир сибиэт арыы кырдьаҕаһа дойду тунуур тойон диэн, сир тэниир нэлбэр эмээхсин диэн баһа суох байаннар улуу дойдуларын уолбат ойбоно умуллубат уота буолан олорор кырдьаҕас эбээт нойон. Ол оҕонньордоох эмээхсин күҥҥэ көдьүүстэрэ буорга төрөөн булуулара, көрдөр харахтара буолбут, көтүрдэр тиистэрэ буолбут, көмөлүйдэр сүрэхтэрэ, Көрөр бөҕө үтүөлээх, истэр бөҕө кэрэлээх дьахтар киһи үөскээн турар эбээт. Аата кимий диэтэххинэ, окко төкүөр төрөөбүт үтүө дьахтар Үрүҥ Үйэ Куо диэн, оруобуна онтуҥ 25 хаара быйыл туолбут. Бэт аата биэс сибиэн хотуҥҥа биллибит, үтүө аата үс сибиэн хотуҥҥа үллэрэ бүрүүккээбит, албан аата аҕыс сибиэн хотуҥҥа сабаҕалаан тэнийбит, дьоһун туйгун сураҕа тоҕус сибиэт хотуҥҥа тунуйа барбыт. Ол аатыгар баттаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, хаһыырдар хамнаабат, кыланнар кыбылыттыбат сэттэ биттэхтээх нэс өттүгэн алын өттүгэр арҕахтанан аатырбыт 80 апчаадай аҕатын ууһун ааттааҕа 70 илэн эриэтинньик бииһин ууһун ыннарааҥҥы өттүгэр арҕахтаах улуу күтүр, уллуҥ сырай, удьурҕай моой, оһол дуоссын бухатыыр диэн күтүөттээн күөкэйбитэ үһүс сыла быйыл туолан эрэр. Үөһээҥи дойдуга тоҥуоруйар тоҕус бииһин ууһун туйгуна буолбут Улуу Дьаарын тойон улахан бодук уола үс бастаах Тимир Өксөлгөн бухатыыр диэн Өксөкү кыыл буолан аҕыс атахтаах алтан сандал араҥаска түһэн олорбута төрдүс сылыгар киирэн эрэр эбит. Түүнүктээх сүүстээх, түүлээх сырайдаах, түҥнэстигэс киэптээх, нүккэҥнэҥи санаалаах түҥүр бөҕөнү түлүннэрэн олороллор эбит. Хохтоох сырайдаах, куодаһыннаах санаалаах, хомуһуннаах тыллаах, курдьаҕалаах харахтаах, кустаҕай тэһэҕэс, ходоҕой бөҕөнү хоннорон олороллор эбит. Барыҥныыр бөҕөнү бараан, сүөдэҥниир бөҕөнү сүтэрэн эрэллэр эбит, дойду-дойдуттан дьорҕоно сотолоох бөҕөнү тоһутан эрэллэр эбит, имигэр хааннаах бөҕөнү иҥнэрэн эрэллэр эбит. Кэлбит кэхтибэтэх, түспүт төҥнүбэтэх, барбыт эргийбэтэх эбит. Дьоһуннаах сүөһүнү чордоон эрэллэр, дьоллоох дьоһун ыччаты тобоҕолоон эрэллэр. Көстө киирдэхпитинэ, күтүр обургулар көмнөхтөөх харыйа курдук күр-ньүкэн тыыннарын ончу уйуохпут суоҕа, хаардаах дьыл курдук хара дьайыҥ санааларын кыайан халбарытыахпыт суоҕа. Арыҥах мас буолан хаалыам мин, бэйэҥ 80 аҕан ааһар албаскынан, 90 куодуйар кубулҕаккынан киирэҥҥин майгыларын-силиктэрин, дьүһүн-бараан дьүрсүннэрин көрөн таҕыс эрэ, диэбитэ үһү. Билиҥҥиэхэ туран аҕыс иилээх-саалаах аан ийэ дойдуларын диэки аам-саам хааман киирэн истэ. Билиһэн көрбүтэ, уот төрдүгэр толугурдаах тарбыйах илин тыһы этэрбэстээх, кэлин тыһы үтүлүктээх, тириитэ сонноох, баттаҕа бэргэһэлээх, иэнин иҥиирэ курдаах, кутуруга маай туруктаах торҕон тоҥус уола алырҕалы сахсаччы сүппүт. Ол гынан баран, кинини көрөн баран, абырҕалын сиргэ быраҕан кэбистэ. Нэк-нэк эккирээтэ, тиэрэ-маары саҥарда. Дьиктиргээбит киһи быһыытынан субу курдук диэн туохха да дьоһуна суоҕу туойар буолар эбит. Улаатыгар ньии, оҕолоор, улаатыгар, улаатыгар, билбэтэх бэтиэхэ, көрбөтөх күтүр дьикти, истибэтэх элбэх эриэккэс таайбатах ньаҥньа буолла. Хайа дойду тарыҥын уутугар дагдайбыт эбитэй, туох дойду бөлөнөҕөр мэскэйбит күтүр эбитэй? Эмиэкэниир даҕаны эйигиннээҕэр буолуох имигэр хааннаах бөҕөнү иҥнэрэн тураллар, дьорҕоно сотолоох бөҕөнү тоһуталаан тураллар. Кэлбит бөҕө кэхтэ илик, сүппүт бөҕө төннө илик, диэтэ. Туохтан туймуулаах, хайа дойдуттан хааннаах хаарааныгыный нойоон, диэтин кытта мэйиитин тэһэ оххон кэбистэ. Төкүнүйбэхтии түстэ, били уол саҕа буолан, били уол таҥаһын таҥнан, били уол кэбилийиитин кэбилийэн, били абырҕалы сүгэн кэбистэ. Сыһыыны быһа сыылан хайдаан, хонууларын быһа хотоҥноон, барар диэххэ кэлэргэ дылы, кэлэр диэххэ барарга дылы, уончата тыллаан баран маһын ууран кэбиһэр. Эмиэ сүгэргэ дылы, эмиэ соһорго дылы, эмиэ көтөҕөргө дылы гынар. Муҥ бөҕөнү көрөн, буур бөҕөнү сөҕөн, эрэй бөҕөнү көрөн, ииримэ-тииримэ дьиэлэрин аанын аһан баран маһын дуомун сар-бааччы бырахта. Ол-бу диэки күөх хоруоҥка курдугунан көҕөччү көрөттөөн кэбистэ, хара хоруоҥка курдугунан харааччы көрөн турбута. Уҥа диэки уонча уолаттар утуйа сыталлар. Хаҥас диэки аҕыс кыталык маҥан кыргыттар утуйа сыталлар. Кирдик даҕаны онно көрдөҕүнэ көйгөгөр истээх, көҕүөр эмиийдээх, көлөһүннээх сүүстээх, көтөх кураҥы көҕүллээх, күбэй хотун эмээхсин дьахтар алтаннаах араҥас олохтоһугар аргынньахтыы олорбут. Хараҕын уута хардаҥ бэрбээкитин ааспыт, икки хараҕа атыыр ньардьаайы көтөр хараҕын курдук буолбут. Кэтэҕэриин диэки кэриччи көрбүтэ тор курдук бытыктаах, томороон сырэйдаах, дорҕоонноох саҥалаах, токур мас торуоскалаах, 90-ун туолан тоҥхойо кырдьан эрэр оҕонньор киһи мөҥүрүөн мас тайаҕыттан балтыһахтанан олорон, ытаан кээспит хараҕын уута хатырык сиэктэммит, халҕаһа эҥээрдэммит, оһохторун уота хараара умуллан хаалбыт. Үс салҕааһыннаах чаан олгуйга хаһа киэнэ халыҥа, сыа киэнэ эмиһэ, буһа сатаан баран хойуора буолан, хооҥкура тоҥон хаалбыт эбит. Били уол маны көрөн баран мэнээк элбэх саҥаны биллигирии турбута. Көнтөс буолар көҕүллээх көҥү-хаҥы түспүт быһыылаах көҕүөр ахан эмиийдээх күбэй хотун эбэккээ, Көҥкөйөн күттүм, хоргуйан куоттум, аччыктаан алдьанным, тоҥон тобуораары гынным Үлүйдэхпиэн эбэккээ, торум курдук бытыктаах, тоҥсохсуйбут уҥуохтаах токур мас торуоскалаах томороонтой сырайдаах тойон эһэккээ, туохтуур айыылаах буолан үксэ дьүүлэ биллибэт үрүҥ хара сүүрүккүтүн көрдөрбөт буоллугут. Уҥа диэки уонча уолгут отой көмөлөспөт буолла, хаҥас диэки кыталык маҥан кыргыттаргыт кылбаччы кыттыбат буоллулар. Сарсыҥҥыны санаабат, өйүҥҥүнү өйдөөбөт өйдөөх-санааҕыт өһүллээхтээн хааллаҕай оҕонньордоох эмээхсин. Көстүбэт уолаттарга күөнтээн, күҥэ соло суох алдьарай уолаттары аараан, аһылыкка тииспэккэ алдьаннахпыан ахан, уҥуоххут тинигэ, остуолгут тобоҕун уурдугут дуо эбэккээ? Иэдьэгэйим кэһиэҕин үгүс солуур үрүмэтин Өллүүр хабан бараммын өлүкэбэр тахсыахпын аҕала тардыы эбэккээ, диэбит үһү. Били эмээхсин аҕыс былас арыы мооҕой аһын арыйа баттаан баран саманнык диэн сыыйан-сыппайан туойан барда. Дьии, доҕоор, хаһан даҕаны туох толкуйдаах буолаахтыаҥый, ньүдьү-балай үлэлээбитэ буолан үөрүөхтүү сылдьаахтаатаҕыҥ дии, эдьиийиҥ эрэйдээҕи уолуйбат улуу дьаарын тойон уола үс бастаах тимир өксөлгөн бухатыыр илдьэ барар кэмэ буруо болдьоҕо кэриэ кэмэ үс ый хаалла, Күн бэҕэһээ боруо болдьох ылбыта, тохсунньу тоҕус эргэтин киэһэ илдьэ барыам диэн эппитэ эбээт. Ону санаан көрө-көрө аймах дьон бары даҕаны нохтолооҕо долгуйар, хайҕахтааҕа хамыйар, өй-санаа өһүллэр, күҥҥэ көдьүүспүт, буорга булуубут, көрдөр харахпыт, көтүрдэр тииспит, көмөлүйдэр сүрэхпит күнүн аайы көрүөхпүт суоҕа, ыый-ыйбыан, ноой-хоойбуон. Ону санаан көрө-көрө иитэр сүөһү иннин санаабакка олоробут, төрөтөр оҕо кэтит кэнчээри кэскилин өйдөөбөккө олоробун. Тоойуом, бэҕэһээ киэһэ ити буспут эти астаабыт аһы аһыах санаа кэлбэт, айахтаах буолаҥҥын төһөнү аһаахтаары гынаҕын, итинтэн ылан сиэрий, ол гынан баран били эдьиийиҥ эрэйдээххэ киирэҥҥин хаҥас хаппахчылаах дьиэтигэр оннун оҥороҥҥун аһылыгын аһатаҥҥын сотон сууйан утутан таҕыс, утутан тахсан бараҥҥын үрүҥ хара сүүрүккүн көрдөҕө буолан көрүүй, киммит көрөөхтүөҕэй диэн эҥэрийэ туойан кэбистэ били эмээхсин. Уол били абырҕалын күүһүн анныгар күүдэпчилии оҕуста, хаһан да уоттаммытын өйдөммөккө да хаалла. Өр-өтөр гыммата быһыылаах, таһаара көтүтэргэ дылы гынна, харбыы-харбыы хаалыырга дылы гынна, ытыһа-ытыһа ыйырарга дылы гынна. Сотору диэнник суох гынан кэбистэ. Хаарбах тыаһа хаҥкынаан барда, солуур тыаһа хоҥкунаан барда, уҥуох диэни ордороро биллибэтэ. Хайа үйэттэн хатан-кууран сылдьыбыта буолла, салаан сыттаан баран лүҥ-бааччы түҥнэри ууран кэбистэ. Уҥа диэкиттэн уонча уол киһи туран, өгдөйөн көрөн бараннар, ыт уола ыттыы аһыыр эбит дуу, куһаҕан киһи аһыыра хобдоҕун куураҕаһын баҕаһын, били биһиги сиэхпит диэн буһарбыппыт, ону ыт уола ыттыы аһаатаҕын көр эрэ, бэйикэй уус, өлөр көхсүн өһөҕүттэн иэстэһиэхпит диэн баран сытан хаалбыттар үһү. Хаҥас диэки аҕыс кыталык кыргыттар Бэйэкэйбит хара түөкүн били биһиги сиэхпит диэбиппитин туоҕар куттан кэбистэҕэй, хантыгар хааланнаҕай, дьөллөр төбөҥ оройуттан дьөлүтэ сынньан иэстиэхпит диэбиттэрэ үһү. Хаҥас диэки хаппахчылаах чуулааҥҥа хаптаҥалаан тиийэн хатан тимир хараҕатын төлөрүтэ охсон баран көтөн түстэ. Көтөн түһэн баран көрө түспүтэ хомоҕой уостаах холбоон хоһуйан сыаналыа суох кураҥнаах, этэ дэлэй тыллаах, илбээн холбоон этиэ суох холобурдаах Салбаҥ тыллаах сатаҕай уоттаах салҕаан самсаан этиэ суох кэпсииртэн кэрэ көрүстэн күтүр үчүгэй дьахтар киһи олорор эбит. Аҕыс атахтаах алтан араҥаска албанныы түһэн олорор эбит. Аҕыс былас арыы моҕой аһын аҥаар өттүн алтан көмүс тарааҕынан тараанан иһэн ортотугар тириэрэн баран ууратан кэбиспит. Били араҥаһыгар быардыы түһэн баран күнүһүн түүнүн билбэккэ күүгүнэччи ытаан кэбиспит хараҕын уута хараҥа чулаан иһигэр хара бадараан буолуор диэри халыйа сүүрбүт эбит. Илин өттүгэр түөрт муннуктаах төлүөр остуол төгүрүйэн чөмчөйөн көһүннэ, хаһааҥҥыттан муспуттара буолуой, хаардаах бугул саҕа хара баһаам аһы чохчолоон кэбиспиттэр эбит. Били ас алын өттө ардаҕыран үрүт өттө түүнүгүрэн эрэр эбит. Кини киирбитин кэннэ били дьахтар арыы нуоҕай аһын арыйа тырдынан кэбистэ. Сырайдаах хараҕын сыаналаан көрдө, көмөгөйүн анныттан күөгэйэр күн күлүбүрдүү ойбутун кураҥнаах сырайыттан саспатах күн саһара ойон тахсыбытыгар холобурдаах, кэтэҕиттэн кэлтэйбэт ый килбэй ойон тахсыбытыгар холобурдаах, уҥа иэдэһин сырдыгар уолан кии оһуор-оһуордун кураҥнаах, хаҥас иэдэһин сырдыгар аҕыс кыыс дьахтар сүктэр синньэтин ситэриэх холобурдаах, уу буобуратын оҥорор уорҕатын уус дьахтар умнуу кырайбатын кураҥнаах обуй талба оҕустаах эбит, килэйэр килиэ көмүс тиистээх эбит. Хара кииһим хабалдьыар уорҕатын халаан уус дьахтар хайа кырыйан таһаарбытын курдук, хара сурук хаастаах аныгылыы холоотоххо атыыр маанньыат курдук арылхай харахтаах эбит. Тыһы манньыат курдук тырыбыначчы көрөн олордо. Үүс бөҕөҕө үчүгэйимсийбит киис бөҕө киэргэммит, көөрөнөр көмүскэ көмүллүбүт айгырыыр алтаннаммыт дьахтар эбит. Хараҕа саатан билиҥҥиттэн хаҕыс, уҥа диэки өттүгэр халты көрөн туран харса хабаана суох дьоһуна туокката биллибэт тойгун дуомун туойан барда. Эдьиэкэйим барахсан этэ тылбын истии, үөтэр тылбын өйдөөрүү, үгүс киһи мунньустан үөрэкэбэр тииспэккэ өлөхтөөрү гынным. Абааһы аймах ааттахтара мунньустан аһар элбэх буоланнар астыырыкка тииспэккэ ардьайаары гынным, элбэх киһи мунньустан иҥсэ-хоҥсо элбээтэ. Иэдьэгэйбэр тииспэккэ иэдэйээхтээн эрэбин. Көмкөйөн көппөйөөрү гынным, хоргуйан куотаары гынным, аччыктаан ардьайаары гынным. Эдьиэкэйим барахсан итиилэри ааскыттан бэрсэ хайыы түһүөххэ хайдахтааҕый буолуой, уҥуохтарын иннигин, остуолгун тобоҕун сиэхэйдиэҕим диэммин киирээхтээхтэн турабын. Аныгылыыра кэлэн мин аһылыгын тобоҕун иһиттэрин киэһэҕин сиэхэйдиэҕим бааратай, көстүбэтэй уола күрэтээри гыммыт алдьарыйыт аймаҕа айылыыра сириттэн араараары гыммыт. Абаккатын көрүҥҥүтүй, кириэс тиэрэ кэпсэтии хомуруосчай хоһоон кэнэҕэски үйэҕэ кэпсэл махтал гыныаҕым, бэрсэкэйдээн кул, эдьикээ диэбит. Билиҥҥиэхэ били дьахтар аалы көмүс тииһин быыһынан алтан хомус курдук аа-дьуо сыыйан сыппайан туойан киирэн бардаҕа. Суой нойоон, харса хабаана суох хаптаҥалаан киирэн хаһан даҕаны айах атата, бэлэс бэтэтэ күөлэй көҥкөтө буолан топпокко туруйан сырыттаҕыҥ, эн дэрэйдээҕи кимиилэ тардан аһатаахтыыр үһүө, ыый-ыйбыан, аай-аайбыан, хаһан аһыа диэннэр харыаҥ аһы чохчолоон хааллардахтара буолуой. Көстүбэт уолаттары күнүн сириттэн көтүтэн абааһы уолаттары айыы сириттэн арааран аат хотун аадырыһыгар анньанар аай-аайбыан, аал уот кэскилиттэн араҕан эрэр аан дойду дьоллоох олоҕуттан туораан эрэр уйалаах оҕо устатыттан муҥан эрэр муҥнаах буоллаҕым. Күрүөлээх сүөһү көдьүүһүттэн күн урхаан бииһиттэн көстөр өлүү сиригэр көстүбэт уолаттары көҥүлэ суох көтөҕөн илдьэр күннэрэ буолла. Ыый-ыйбыан, хоой-хоойбуон, үөһээҥҥи дойдуга үс хаттыгастаах өндөр маҥан халлаан үрүт өттүгэр үмүрүк куйаас тыыннаах Үүт-таас үктэллээх, өҥ салгын талбахсылаах, үөһээҥҥи дойдуга үгүс дьон үһүйэн төлкөлөөн түһэрээччи үрүҥ айыы тойон үлүгэрдээбит бэйэтэ дуо? Ый-ыйбыан, дылыгырыы тыйыс хаан дьылҕалаабыт муҥа дуо, аан дойду иччитэ атаарҕаах айбыт буолуо дуо? Үөһээҥҥи дойдуга төрүүрү төлкөлөөччү Дьөһөгөй тойон баар дииллэр, ол төлкөлөөбүтэ буолуо дуо? Ый-ыйбыан, аһыҥ буоллар аһаарыый, сиэҥ буоллар сиэриий, иһиттэрин хомуостарын киэр ууратан баран оннубун оҥороҥҥун утутан көр эрэ, утуйар эбиппиэн диэн хараҕыттан хачылыччы ытаан кээһэ олордо. Били уол харбыы-харбыы хаалаата, ытыһа-ытыһа ыйарарга дылы гынна. Көрүөх талатыгар биирдэ мэлис гыннаран кэбистэ, соҕохто суох гыннаран кэбистэ. Талыгыр тулугур гыннаран баран хаҥас өттүгэр хамыйаҕын кытыйатын ууран кэбистэ, үс хоҥ, хос үрүҥ үүс тириитэ олбоҕун хомуйан оҥордоҕо буола оҕуста, сылбараҥ маҥан сылгы тириитэ сыттыгын сыттыы оҕуста, кириэстээх киргиллээх киис тириитэ сардаҥалаах саһыл тириитэ сабыытын саба охсон биэрдэ, суодаҕа сиэдэҕэс гынан топпут киһи быһыытынан толоҥхолоон таҕыста. Били тахсан баран олорор улуу дойдуларын тула көрө турда, арҕаа дьайыҥын диэки көрдөҕүнэ аҕыс уҥуоллар арыытын, ааттаах өргүнньэҕэр алтан араҥаска олорор эбит, үс бастаах тимир өксөлгөн бухатыыр үс күннүк сиртэн хара толон өрүкүйэн көстөр. Бай доҕор, туоҕа буоларай доҕонук диэн Чолоруйан тиийдэ, көстүбэт бөҕө күөх далай уутун күөх холохойунан күтүр ураһа оҥостубуттар, дьэллик эриэн тигилийбит эбит, холлоҕос ала өҥнөөхтөр кутуллубут эбит. Үс туйгун абааһы уола хоту соҕуруу тахсаннар чуҥчуруйдахтарын аайы оҕус киэнэ улахана биэ киэнэ бэрдэ, ат киэнэ ааттааҕа били ураһаларын иһигэр түһэллэр эбит кэлэн. Куруҥ тыа маһын кумалаан киирэннэр кутаалаах кулуһуну оттон бараннар били сүөһүлэрин түөрт атахтарыттан түүрэ тута-тута били кулуһуннарын ортотугар быраҕаллар эбит. Саха киһи кыдаматыгар дылы дьүһүннээх тимир үөрбэннэн батара анньан бараннар үөһээ диэки өрө уунан биэрэллэр эбит. Били араҥаһыгар олордоҕуна ааһар былыты арыый анньан, үүнэр былыты үрдүгэр тиийэ сыһар эбит. Босхо арыы тыа туораан олороҕун саҕа күтүр эбит. Киһи оҕото киртитийимиэх киһитэ эбит, саха оҕото саллымардыыр күтүрэ эбит. Били сүөһүнү батара анньан биэрдэхтэринэ тэҥкэ тиитин быһаҕаһын курдук дьэбиннээх ытыһыгар дэгиэ дугуо тыҥыраҕынан олордон ылан баран, бүтүн сүөһүнү икки эрэ төгүл ылан айаҕар угар эбит, муоһа туйаҕа диэн, иигэ-сааҕа диэн көйгөлөөн бырахпыта көстүбэтэ, билиҥиэхэҕэ баран били мэнээк элбэҕи бэтиэхтии турбута үһү. Улаатыгар, улаатыгар, күтүөкэйим оҕотоо, көлбөҕөрө-көлбөҕөрө күөндээрэҥҥин ньии, ардаҕыра-ардаҕыра аллайаҥҥын ньии, тордоҕура-тордоҕура тойбойоҥҥун ньии, Өҥҥө-токко төрүөбүт үтүөкэлиир дьахтары үрүҥ үйэл куону ким толуу куҥнаабыта буолуо диэн, толору көрүҥнээбитэ буолуо диэн дуумайдыырыҥ буолуо дуо, доҕоччукаам? Мииннииригэр эрэйдээх иитэн-харайан итиччэлиир гыммытым эбээт, ииктээбитэ эҥээрбэр, саахтаабыта саҕабар элбэхтиирим төбөтүгэр һэттэкэтэ эргитэн, тоҥоноҕун токурутар тоҕуста токооройдотон, ньилбэктэрбэр чэчиэлэтэн, уллуктарбар уһатан, Чэчэгэйдиирэ кыылларым чэчэгэйин сыатынан ньэкэйбэлээн дьэҥкэрпитим, кулааһайдыыр кыылым кулгаахтарын сыатынан уҥунуохтаан улаатыннарбытым, бардыырыга кыылым бастарыгын сыатынан маҥхаппытым эбээт. Кэнэҕэстии күтүөккэ кэпсэлиги гыныахпын, хойуккулуур үйэҕэ хоһоон силик гыныахпын кытыйаҕа мииннэрдэ, кырбаһынан эттэрдэ, бэрдэриэххэр күтүөккээ, күннүүр төһөччөлөөх буолуоҕай Элбэх киһи мунньустан иэдьэгэйбиттэн матан иэдэйбэлээн сылдьабын, харылыырым хамнаһа харайбытым хардатын онон биэрэн көрүөхүйгэр хайдаҕый, күтүөккээ? Көҥкөкөйбөлөөн көтөөрү гынным, хоргуйбалаан куотаары гынным, аччык буолан алдьанным, үтүө киһи уҥуоҕуҥ үүттээх буолуо Бэрт киһи этиҥ саастаах буолуо, үүннээх ыҥыырдаах үтүө көрдөһүүбүн өһөрүмэ диэбитэ үһү. Онуоха били баҕайы үрүт өттүгэр ис тутум кураҥнаах липпэ хаан көппөҕүн тоҕо илгистэн кэбистэ. Хоту соҕуруу өттүгэр холбоһон куучалаһан олорор ходоҕойдорун түҥүрдэрин диэки күтүр улаханнык көрөттөөн кэбистэ. Күөмэйин тыаһа көҥдөй уһааты күпсүйэн эрэр курдук күргүй көбүө саҥатын көстүбэт уола күөспүттэрин күргүйдээн саҥарда: «Дойду тунуур тойон сиртэн ииринэлбэр эмээхсин, үөнэ курдьаҕата сүгүн олордумаары гынна, идэмэрдээх дьонноох иҥсэлээх киһилээх эбиттэр, ылыҥ нохолоор, биир оҕуһу уллуктаах сототун кытта аҥаар диэки көтүрүөһүҥ, көҥү тардан биэриҥ» диэбит үһү. Билиҥиэхэ биир абааһы уола бэрдэ буолбукка дылы бэгдэрийэн туран биир оҕуһу оҥкумаллаах харытыттан тутан баран түөһүттэн тирэнэн баран көҥү тардан ылбыта, Оҥкумаллаах харыта эрэ сулбустанан кэлбитэ, туора быраҕан биэртэрин тук курдук тутан ылла, тула кирбэлэһэн барда, талан киирэн баран тойуктаах буолан турда. Күтүөкэйим барахсан үтүө киһи хотооро үгүс киһиэхэ үллэ биэрдэрбитэ үчүгэйиэн өлгүмүөн эрэ, топпотох тотуубун тоттум, баччаккалыыр буолуохпар диэри бүтүннүүрэ мүһэни бүтүннүүтүн бас билэн аһаабаттай этим, астыммалаам абыранным, күтүөкэйим барахсан көлбөҕөрө-көлбөҕөрө күөкэйэҥҥин ардаҕыра-ардаҕыра аллайаҥҥын ньии, Минииригэр киһи туһааннардаах тускуубун тустууруга иннигэр тосхойоору гынным, аналлардаах алгыспын алҕаахтаары гынным, Төстүүргүттэн түөнүтүгэр түһэрэбин, сүүстүүрүҥ сүгэтигэр кэтэхтиириҥ кэҕэтигэр кээһэр күнүм буолла, үөтүк өйдөөбөккө сэрэн, диэн баран кэннинэн төттөрү сүүрэн баран өрө тэйистэ, өрө ыстанан баран оҥкулаах хараҕынан били уҥуоҕун быраҕан күдээриттэ, били бырахпыта үтүө киһи буолан кынчас гынан биэрбитин аһара быраҕан ыыппыта, билиҥҥиэхэ били баҕайы уолу халты харбаан тутах тутан хаалла, уол төптөрү ыстанан хаалла, Били кэлин өттүттэн били хабаҕайы саманнык диэн саҥара хаалла: «Бай доҕоор, бай доҕоор, маҥай аллаах майгытын итиҥэй аллаах элэгиэн дуйа-дуйа дуйаккыа, аныгыскы буруйуҥ буоллуҥ, тобөҕүнэн түөрт гыныам, бээҕин биэс гыныам, тыыҥҥын ылыам, тыҥыраххын хастыам, тыл бөҕөҕүн ыйытан чыгыратыам эбээт, нойоон, Омук сирэ одурууннаах буолуо диэн өһөлөөбөтүм ээ оҕолоор, өһүк сирэ өһүргэстээх буолуо диэн өлөрбөтүм эбээт, аныгыскы өттүгэр сэрэнээр, сэрбэнээр эрэ нойоон, диэбит үһү. Били кэлин өттүгэр төптөрү сүүрэн дьүгэлийэн таҕыста, улуу дойдуларын хотугу өттүгэр тоҕус куодуйар куо тумул тоҕо үтэн киирбитин тумсугар хара бадылҕан буруо тахсар эбит. Били диэки тэминэн тиийбитэ аҕыс абааһы кыыһа аргыстаах, тоҕус абааһы уола доҕордоох, күн диэки көрдөххө, күнү бүөлээн күскэйбит, халлаан диэки көрдөххө, халлааны хаххалаан хантайбыт, хайа аспыт иһин хаан тахсыа суох, ойо аспыт иһин уу тахсыа суох, күтүр обургу күскэйэ сытар эбит. Алларааҥҥы дойду ааттааҕа Алтан Сандалы бухатыыр диэн аҥнан-бохтон сытар эбит. Эмиэ хоту-соҕуруу өттүттэн чупчуруйан ылан кутаалаах кулуһуну оттон баран хара күлүк абааһы уолаттара тойоннорун айаҕар туора быраҕан биэрэллэр эбит. Билиҥҥини баран супту көрөн туран кэпсии тыына турда били уол. Күтүөкэйим барахсан көмүстээхэй ымыы көбүөкэтэ буолбут көҥдөй күөгү күөмэйим көбүөхтүүрүн көрүүй, алтан сулар аарыыга буолбут алтан дьаралык сыҥааҕым атыҥныырын ааҕа истэ тур эрэ.